Queridas y queridos herbonautas, hoy vamos a hablar sobre la tos. Viene la temporada. Mi abuela decía que con un trago de whisky se le quitaba o se le olvidaba. El alcohol ciertamente puede aliviar un raspor en la garganta, pero no elimina la tos. Entre los remedios caseros, popularmente conocido, curiosamente, el que tiene más propiedades antibacteriales y antivirales es la pimienta negra. Ni me la recuerdes, porque esta pimienta negra nos la disparaba en los traseros el vecino cuando intentamos robar sus cerezas del jardín. Si hubiera tenido la intención de curarnos la tos, nos la diera mejor en el té. Para preparar el remedio ponemos media cucharadita de pimienta negra, una cucharada de limón, una cucharada de miel de abeja y cubrimos todo eso con agua hirviendo en una taza. Tomamos 2 tazas diarias. Este remedio está contraindicado en personas con gastritis y acidez elevada en el estómago, porque la pimienta negra contiene acidificantes metabolitos secundarios que provocan y aumentan la acidez. Si te gustó el video, ponle clic en me gusta, inscríbete a mi canal y deja tus comentarios sobre los remedios naturales y también con tus sugerencias para mis próximos videos. ¡Chao!